Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mata mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E vakayacori ena mataka edaidai na veisolisoli ni itavi vakaveiliutaki ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. E a solia ena mataka edaidai o Ben Honiwal na itutu vakaveiliutaki vei Brigadier General Sitiveni Qiliho. O Qiliho ena taura toka vakatawa na itutu vakaveiliutaki ena loma ni tabacakacaka me tolu na vula. Tukuna o Qiliho ni marautaka na veisolisoli oqo ka taleitaka tale ga na veitalanoa rau a vakayacora kei Honiwal. Namaki me na vakasalataki o Qiliho ena loma ni macawa oqo, lako vata kei na vakasavui ni tukutuku me baleta na nona ituvatuva ena vuku ni kena cicivaki na tabacakacaka. Sega ni duavata na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum ki na kena tukuni ni vakapolitiki na veiqaravi ni valenivolavola na Constitutional Office Commission. E a solia na nona ivola ni vakacegu ena mua ni macawa da vakanadakuya o Richard Naidu, e dua na lewe ni matabose oqo. E tukuna o Naidu ni sega ni rawata na veiqaravi ena valenivolavola ka sega tu ni vakarautaki vakavinaka, ka sega tale ga ni gadreva me ivakarau ni ka ki na matanitu. Tukuna o Sayed-Khaiyum ni matabose oqo era lewena na mata mai na ito ni veisaqa kei na matabose ka tu vakataki koya na kena cicivaki. Ena rawa ilavo vakalevu na tabana ni veika vakabisinisi kei na saravanua ena yabaki vou 2016. Oqo na veika e vakadeitaka o Faiyaz Koya, na minisita e qarava na tikina oqo, ka tomana ni 77 na vakabisinisi era tokoni mai na matanitu ka sa toso vinaka tu ena gauna oqo na nodra rawa ka vakailavo ena veibisinisi era qarava tiko. Vei ira na dau vakau ivoli ki vanua tani, e tukuna o Koya ni rauta ni 87 na veimakete vovou kei na 10 tale ga na kabani era sotava na veika e gadrevi mai vanua tani. Ki na qito, ratou vakanamata na goneyalewa lewena na rakavi lewe vitu ena noda vanua na TFL Fijiana ki na sotasota ni Rio Olympics mai Brazil ena yabaki vou. Vakadeitaki na nodratou idabedabe ki na sotasota oqo ni oti na nodratou vakadrukai Samoa ena kai 55 kei sega ena yakavi e nanoa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Sa 2:00 na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka, o yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.